Tando, su lunis 'eneus e colaus sa farra po ponni su framentu e dda sistemaus in is tianos e in s'ischiu po impastai. Dda divideus e dda depeus agatai pronta po martis. Su martis mangianu a is oto 'eneus e poneus su framentu. Su framentu est lievito madre e quindi ddu depeus dividie in totus is tianos chi eus predispostu sa die mangianu. Poi a is oto 'e note 'eneus a impastai, su primu forru est su prus mannu de impastu chi faeus ca sa gente 'enint chitzu e de asi che nde dda e ddu faeus mannu mannu, su prus mannu chi faeus. Poi manu manu si cariat in is machineddas de sa de su pane e si distribuit a is mesas po nde podi pesai s'angule. S'angule si fait prima su codrone po fai su fundu e poi si depet fai su cerchiu, si depet fai s'andebeni po su fundu e i dentes, ddi neus nosu, po po sa po su cricu. Al centro de s'angule si ponet unu gravelleddu, custu gravelleddu est su primu chi si nde tirat Santu Nigola. Na sa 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 leggenda narat deasi che poi nesciunu dd'at bistu. Comunque est unu gravelleddu unu frorigheddu chi si ponet al centro de s'angule e poi atru de mangianu su mrecuris andaus a ddas coghere, daghi funt cotas nde ddas bogat in duos tempos, ca dda depeus pigai unu pannigheddu isciustu e dda depeus abasciai chi si ddoi nd'at calicunu fraga e poi tando che ddas torraus a su forru, ddas lassaus dorai e poi nde ddas bogaus, ddas amontaus beni po no si tzacai e totu. Poi tando sa giobia si cominciat su pistiddau, su pistiddau est unu chilu de mele, duos etos de sìmbula russa, su tzafaranu mesu litru e e s'arangiu mòliu all'incirca duos etos segundu sa cantidade ca faeus totu a ogu cuasi, seus abituadas de asi che is antzianas e deu ddu faeus de asi. E poi faeus, ddi 'etaus sa sìmbula russa, una 'orta chi at pigau su il bollore su su labiolu cun s'abba, tando mesu litru 'e abba, unu chilu 'e mele, duos etos de sìmbula, su tzafaranu, s'arangiu mòliu e poi si lassat crocolai e si nde tirat s'ispruma. A dai est pagu pagu limpiu su mele de su labiolu, si 'etat sa sìmbula russa, a pioggia si 'etat. E poi tando a dai si lassat 'uddire binti minutos o mes'ora e si 'etat s'aciunghet sa sìmbula fine. Una 'orta aciunta sa sìmbula fine, su pistiddau si nde depet istacai de su labiolu. E poi che sa la prosecuzione comente si biet in domo, si nde 'oddit a is angules e si custu pistiddau si 'etat a is angules, s'annidat e poi s'incras si 'enint totus a frorire, poi essint prontas po po dominigu sa die 'e Santu Nigola. Sa die 'e Santu Nigola, tando a mangianu nc'est sa missa manna, sa processione cun totu s'isfilada e predicadores e totu. A merie si fait su 'addiu, su 'addiu est, si pigant totu is angules in is canisteddas e si portant in giru 'e sa 'idda, de tretu in tretu si frimant e sonant e ballant, poi ddas torrant a pigai finas a nde ddas torrai a sa a s'operaria, daghi est s'operaria sa gente dda faint a fitas e dda distribuint a totus is presentes. E poi nde jant a sa crasema, a s'asilo, a totu is malaios e e goi si finit.